Halo, apa kabar semuanya? Balik lagi sama gue Gilang di sini. Udah lama kita nggak nge-react video-video lagi. Kali ini gue pengen nge-react salah satu musisi favorit gue, penyanyi perempuan favorit gue yaitu Jessie J. Dia di sini di acara Singer 2018, kayaknya acara Mandarin gitu ya. Dia nyanyiin lagunya Celine Dion, My Heart Will Go On. Viewsnya udah banyak, tapi gue belum lihat. Kalau gitu kita lihat bareng-bareng aja. Wow. Oh, thanks, man. Gotta translate nih. Let's go, Jessie. Ada satu orang bule. I love you too. I love you. Enggak nih, bukan orang bule kayaknya. Enggak tahu. Kenapa dia bawain lagu My Heart Will Go On ya? Emang ini lagu keren banget sih. Dan dibarengin dengan film yang keren juga itu, Titanic. Dan ini menurut gue salah satu lagu yang mudah-mudah gampang. Karena Celine Dion yang nyanyi. Jadi ya, susah lah tapi gampang. Tapi susah. Tapi nadanya bad gitu. I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. And spaces between us, you have come to show you. Gak kelihatan muka gue, gak apa-apa. Oh, ada liriknya. Tembakan di lagu ini tuh harus pas gitu. Bam. Nggak kena. Sangat Jessie J sekali. Cinya kayak beda. And last for a lifetime and never let go till we're gone. Love was when I loved you. Kuncinya dirubah ya. One true time I'll hold you in my life. When yang gue suka dari Jessie J ini, dia kok nyanyi effortless banget. Ada yang nangis. Kenapa nangis dia? Break key change alias naik satu kayaknya. Yeah.
Oh, ada solo gitar harusnya. Ada Mateo Sasato gemeter dia, gemeter itu, syu gitu kan, syu.